tang kuamah a si ngam lo hi. Eite tangah, ei mawh neite tangah, tu laitakin mi khat hong kiman henla, hih khawng kiman henla, bang lo khat, guta khat hong kiman, palikte khawng hong man leh, hei, na ama tang kei hong man un, ei a ci ngam ding khat beek i om kei hi. Midang cih thadah, innkuanpih, i tate mah tang zong a kiding ngam lo thei ahi hi. Himah taleh mawhna, Paul in ah eite mawh a i um laitakin, mawh nei a um laitakin, eite adingin mawhna thuakin, amah le amah teng damna i ngah ci-in Peter na gen hi. Tua man sanggamte, mihing hihna panin eite pen tuni-in ah ei i peng, a peng zo lo ding mawhna dan panin, khialhna dan pan a peng zo lo ding pen amah mah Pasian mah in ah leitungah hih mite gum ding hong pai takteh, kelsi, tusi, bawngtal tawh biakpiakna lo-in amah mahmah biakna dingin hong kipia ngiat ahih manin, tuni-in nang le kei suahtakna ngah hi hi. Eite in mawhna si ding laitakin ah dik kisakna ngah theihna, amah mah i mawhna tangin amah hong si a, mawhneite thaman pen sihna ding ci ahih manin, sihna ding thaman pen aman hong lak takteh misi hong suak in ah, eite tangin gualzawhna hong lakpih Topa Pasian ahi hi. Tuni-in, tuni-in hih laitakah a tawntung tuni-in hih lampi, thuman thutak lampi ah eite ding kipin, tu Topa Jesu tungah i lungsim i pumpi khempeuh ki-apin, a nuntaknate tuni-in kei a hi, ama hong thuaksakna kei a hi ci-in, Topa Jesu pen tuni-in ah i thulu ah kei nong phawk nading un na den, na den un ci hi. Kei amah phawkna pen ci, Topa Jesu phawk kei hi loin, ama kisatna, ama liamnate, a kibawlsiatnate, a kicilphihnate, singlamteh a hingtanga van le lei kikal a a kikhainate eite in phawk den dingin Topa in hong deih hi. Tua hangin i thahat a, Topa in kei zah ciang hong it hi ci pen itna lianpi tak hong nei. I Topa Jesu leitungah mite Pasian tampi tak om mah taleh, eite Pasian Jesu in a tate mihingte adingin ah nuntakna hong pia, amah khat bek om hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni-in Topa in nang le kei tuni-in ah na nuntakna bek tham lo hi. Ama liamna teng damna ngah ci, damna hong pia hi. Jehovah Jireh hi, amah hong sikpa hi. Jehovah Rapha hi, hong damsakpa hi. Jehovah Tsidkenu hi, thuman thutak tawh amah in. Jehovah Shalom ahi, daihna Pasian ahi. Tuni hi Pasian in tuni-in ah nang adingin zah ciang na hong sepsak khit takteh, nang mahmah in ah hih thu na theih nadingin, na phawk nadingin, a taktak a a nung na zuih theih nadingin tuni-in ah sacrament le sisan tangin lenggah tui hong kipia hi. Hai zong la hehpihna phat khit ciang, hih hai pen kiciamna hong lak ka si ahi ci. Kiciamna cih takteh sisan tawh ciamna hong bawl ngiat ahi. Nang pen mi mawkmawk hi nawn lo hi teh. Hih na dawn na nek tak ciangin ah kiciamna tawh kipawl anlum sisante a ne na hih manin, mi maimai na hih lohnate tuni-in Topa in hong theisak ta hen. A tel semsem Topa in thupha hong pia inla, hih na nek uh ciang Topa sisan hi, Topa taksa hi, kei hanga zah ciang thuak hi, ama liamna teng damna a ngah takpi ing ci-in ah a nuntakna tuni-in hong piapa ngaihsun kawmin Topa kiangah deihtak thu ngenin kiamna nei dih hang. Lungdam ei. Tua man tuni-in ah Sunday school te zong hong pai henla, sacrament na dingin ah Jesu min tawh sam hang ei. La khat sa ni in, tua ciangin ah hawmna i nei pah dih a, naupangte zong piak takte zah taktak a i dih ka lunggulh a. Tuni-in ah hih ei ka gen ngei mah bangin i hawm tak ciangin ah na vekpi-un la la ne un cih en tu Lai Siangtho i man a, mite a um thei nai lote zong na kipia tuan lo hi. Ahi hang tuni-in eite in ah Topa Jesu in leitung mi khempeuhte ading a nuntakna hong piak mah bangin eite khempeuh in hih sacrament-te sang dih hang cih Jesu min tawh hong zasak ing. Topa in minthanna tang hen aw. Sunday school naupangte hong kahto hen la maw, vekpi in ah. sisan e ka lungdam. Halleluiah. Pa Tuang le note, no lai teng hong pai dih ua le. Li hi ven maw? Hong pai un la hiah, Topa kiangah apna i nei dih a. Tuni-in Topa Jesu a galte a mat dih nitak a, a nungzuite tawh an a nek khawm mah bang tuni-in ah khuamunte hawmkhawm in Topa kiangah tuni-in ah apna i nei dih a. Topa Pasian pen eite a nuntakna hong pia ngam Pasian ahih man tuni-in ah deihtakin Topa kiangah vekpi in thungetna nei leng thu i ngen dih a. A diakin tuni-in laitak a hong hawm tak ciangin ah hoihtakin ah naupangte zong na pia un la, i vekpi in i ngah kim tak ciangin a kiktuakin i ne dih a. Khomun le lenggah i cih pen, Mangten communion ci-in ah lungsim kituakna, nekkhopna ahi hi. Tua man deihtakin Topa kiangah hong pai un la, naupangte, Sunday school mang naupangte zong tu phot un la. Topa kiangah na nute na pate kiang, na nute kiang hong zuan un la, hong tu leu cin ka lunggulh a maw. Tua man tuni-in ah taisi suh loin naupangte pen khat veivei lawp in, lungdam huai in, cidam in, a hiangin ah Topa zahtakna a om thei bangbang dia tuni-in ah hih khomun le lenggah tui i hawm tak cianga daitaka Topa Jesu i thuakna teng khempeuh mah ngaihsun a nek ahi hi. A thupi theithei in na lungsim sungah nangman ngaihsun a, hih na nekna hang taksa damna, kha damna le khanlawhna, nuntakna a suah theihna deihtakin Topa kiangah thungetna nei dih hang. Khomun le lenggah tui apna hong nei ning. Topa Jesu ka Pasian, leimite mawhna hanga a si dih, mawhna hanga kote Topa a mangthang dih ka om laitak un, nangman leitung mite zong dingin mihing bang nong piang a, leitungah Topa hun tomkha nong zat khit tak ciangin, Topa na galte nong mat dih laitak, hong kithat dih laitakin na nungzuite tawh khomunte, lenggah tuite hawm dih a khuan na pia a, tunin kei nong phawk nadingin hih bang na zang dih uh ci-a Topa na kammalte tun zang dih in tuni-in ah hih khomunte nangma khutah kong ap uh hi. Ka nek ka dawn uh ciang le Topa nangma zahtak bek tuam lo a, ka kha uh ka taksa damna, thahna le Topa gualzawhna a suak theih nadingin, tuni laitakah Topa a ne a dawn te khempeuhte a dingin, hih khomun le lenggah tui a zang khempeuhte a dingin, Kalvari mual singkhuam tungah na sihna le na thuakkimna khempeuhte hanga phattuamna thupha ka ngahnate uh, tawntung nuntakna dongah kalsuannate Topa na tate theisakin, naupangte in zong Topa nidanga a nek uh bang lo a, a lamdang taka a khansa theih nadingin thupha nong piaksak a nong gualzawhpih nang, nekkhel, dawnkhel, hawmkhel om lo a, na minthanna ngei dingin thupha nong piaksak dingin, Nazareth khuami Jesu na min siangtho suang a thakin na khut ah apin ka hawm kha uh hi. Lungdam ei le, hawm un la, banbanin. Halleluiah. Halleluiah. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen, Calvary Cross sisan hong luang. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Ama utdan a om hi. Amah hong eisan lai a hon itpa. Amah hong eisan lai a hong itpa. Lampialsakna i om zong hong it lailai. Topa itna bang itna dang a om lo ve. Topa it bang itna dang a om lo ve. Topa Jesu na galte na man ding nitak a khomun la hehpihna phat a, hih khomun pen ka pumpi ahi ci a, a om mah bangin na la un la. Hai zong la hehpihna phat khit ciangin hih hai pen kiciamna hong lak ka sisan ahi hi ci hi. Tuni-in Jesu min tawh na la dih un, Jesu min tawh thu hong pia hi ing. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. I mawhna liammate a damsak ta. Te a damsak ta. Hoihna khat zong nei lo i hih lai. Hoihna khat zong nei lo i hih lai. Itna sisan hong luangin a hong tan ta. A tan hong bawl lamdang le a hong hita. Tua sisan ahi ka lung Topa gimna. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. A ngah lo i om na kha na guai. A ngah lote mai hong pai unla, hong la unla maw. Tuni in ah, tuni a i sermon mah bangin i Topa Jesu pen Pasian hi in mihing hi lo a, a yang mihing bang hong piangin a deihtakin leitung mite satin velin bawlsiatin om laitakin amah pen leitungah a omsuak dih loin ah a nuntaknate hong piak mah bangin a nuntaknate khempeuh hong piak nadingin Kalvari mual singkhuam tungah hong kikhai, hong si a kul ahi hi. Hih khempeuh zong Lai Siangtho ah Pasian a gelsa a tun nading ahi a. Tuni-in Pasian in nang hong itna pen na khut ah tawi thei in Topa in hong lak ta hi. Nitak a na nek khit ciangin khomun la a. Khomun bal ne in ah, hih khomun pen keima taksa ka pumpi ahi ci ngiat hi. Tuni-in Topa in hih bangin na bawl ziau cih bang tuni-in amah phawk nadingin tuni-in Jesu min tawh vekpi in ah khomunte la in ne ni. Halleluiah. Topa aw, nang mihing hi lo hi teh, Pasian na hi a. Mihing tawh kibang, mihing vunsin leitungah hong pai laitakin bawlsiatna tampi takte thuakin na tung dimin Topa liamma tawh dimin hong kisa tawh hong kivilan cilphi in pangpin na thuaknate, na liammate tuni-in Topa Pasian tuni-in ah hih in ka taksa hi kei nong phawk na ne un cia, nangmah phawk na ka neknate uh taksa kha lamah damna thahna suak dingin lungdam hehpihna kong phat uh hi. Nitak an nek i tak ciang hai zong la hehpihna phat ciangin hih hai pen kiciamna hong lak ka si ahi hi ci tuni-in ah amah tawh kiciam, amah tawh pumkhat suak, amah deihna bang kalsuan Topa a ahihnate tuni-in ah etsakna in ah lenggah tui khomunte a kituakin dawn ni. Amah hong itna sangah itna dam lo cin la sak mah tuni la sa in Topa kiangah kiapna khat nei dih ang. Tuni laitak hong pai khempeuhte tungah nuntakna thak kha thak Topa hong pia dih a, nangmah tuni hong bawl pha dih hi. Na haksatnate, na natnate, na buainate khempeuh tuni-in Jesu gualzawhna tawh tuni-in ah lainah tuni-in ahi a, Topa hong itnate la sa in, amah thuakkimnate hangin ah tuni-in eite suahtakna ngahnate Topa kiangah tuni-in kiapna thak thupi tak nei dih ang. Tua khawmpi ka it hi, leitung buppi tan ding. Tua khawmpi ka it hi. Leitung buppi tan ding. Buppi tan ding. A it huai penpa hong sihna hi. Penpa hong sihna hi. Tua singlamteh ken ngil ngei kei ning. Tua singlamteh ken ngil ngei kei. Zawhna minpha ka tut zawh mateng. Zawhna minpha ka tut zawh mateng. Tua singlamteh ka lo lenlen ning. Kham luku ka kena ni mateng. Min tua singlamteh a thusim lo hangin ken ka phawk tawntungna thu in Topa mai-ah kiap ding a, vekpi in hong pai unla Topa kiangah kiapna nei dih ang. Tuni-in tuni-a i zat vanzatte Topa minthanna le taksa damna kha dam ding thupha tampi tak i ngah theihna ding Topa kiang kiap ding. Pasian tun hong vantung nopna nusia hi. Aw Topa tungah teitak in na lungsimte sungkhal Topa kiap dih ang. Topa hong itna i zat ciang ang Kalani mual a tua pua dingin na lungsimte uh Topa kiangah lamsang in Topa sungah thungetna nei. Tua singlamteh ken ngil ngei kei ning. Zawhna minpha ka tut zawh mateng. Halleluiah. Zawhna minpha ka tut zawh mateng. Zawhna minpha ka tut zawh mateng. Tua singlamteh khah loin lenlen ning, kiptakin len ning cihna hi. Lamteh khah lo lenlen ning. Kham luku ka khekna ni mateng. Kham luku ka khekna ni mateng. Ka mawhna hong maisak, hong siangthosak dingin. Ka mawhna hong maisak, hong siangthosak dingin. Sisan luangin Jesu hong si hi. A thu a late neihtakin Topa kiangah ngaihsun kawmin Topa pahtawi ding. Pasian Tapa sisan siangtho banna. Pasian siangtho banna. Tua singlamteh ka velvel nuam hi. Amen. Halleluiah. Velvel nuam hi. Tua singlamteh ken ngil ngei kei ning. Aw Topa, nangmah kong ngai. Na tate nong it a ka lungdam hi. Hih zah ciang nong it tham it bang hi a, nong phawk tham it kote bang in ka hi uh a. Na tate tungah Topa na gualzawhna a thak nong tungsak nang tung. Tua singlamteh khah loin lenlen ning. Lamding ka lo lele ni. Kham lukhu ka kengna ni mateng. Tang lina, tua singlamteh khuampi ken nusia ngei kei ning. Lamteh khuampi ken nusia. Taina zumna ka thuakpih hangin. Taina zumna ka thuakpih hangin. Halleluiah, tua hi leh khatvei ciang hong sam ding ahi na. Tua hi leh khatvei ciang hong sam ding ahi na. Amah tawh minthang kawm dingin. Halleluiah. Thang kawm dingin. Hey, halleluiah. Tua singlamteh ken ngei kei ning. Teh ken ngei kei ning. Zawhna minpha ka tut zawh mateng. Zawhna minpha ka tut zawh mateng. Halleluiah. Tua singlamteh kah loin lele ning. Teh kah lo lele ning. Kham lukhu ka kengna ni mateng. Tang lina, tua singlamteh khuampi ken nusia ngei kei ning. Halleluiah. Ken nusia ngei kei ning. Taina zumna ka thuakpih hangin. Taina zumna ka thuakpih hangin. Tua hi leh khatvei ciang hong sam ding ahi na. Halleluiah. Hong sam ding ahi na. Amah tawh minthang khawm dingin. Halleluiah. Thang khawm ding. Oh, halleluiah, amen. Topa kong sam ding. Tua singlamteh ken ngei kei ning. I lungsim tak tawh Topa kiang lasak in. Topa kiang ki-apna nei ding a. I mawhnate pulak in. I haksatna khempeuh Topa pulak ding a. I natna khempeuh pulak in. I piattana khempeuh amah suan ding hi a. Tuni in Topa gualzawhna tuni in hong tung ding hi a. Lele ning. Kham lukhu ka kengna ni mateng. Halleluiah. Halleluiah, amah liam a teng damna ngah, amah liam a teng nuntakna ngah hi. Ni mawhna tang Topa hong thuaknate ngaihsun in. Pasian kiang na nuntaknate tuni in, tuni le 21 sungah Topa na lamdang takin hong kalsuanpih theihna ding zongin Topa kiang tun tha la ni a. Na nuntaknate Topa lungkim khel liatna ding a hong kilamdangsak in. Thathak nuntakna thak, lawmna thakte ngah theihna ding Topa kiang thungetna hoih takin nei in. Pasian kiang ki-apna nei ding. Halleluiah, ka lungdam hi Topa. Hih na tate hong paikhawm mi khempeuhte tungah ka lungkhamna, ka buainate uh, ka haksatna khempeuh zong, na nasepna thuakte zongin, tuni kote lungsim natnate, pumpi natnate, kha natnate panin suahtakna ngah. Tua kipan Topa Pasian nangmah deihna hong nungta in, nangmah deihna hong kalsuan in. Na tate tungah Topa nang na tate mah thupha tawh na tate hong kalsuan in Topa ka lungdam hi. Nangmah na tate itna tawh Topa nang nong pom a, na khut dawm a, na khut pawm, na meima pawn tawh nangmah nong lawng inla, na nak pawn tawh, na meima pawn tawh, na khut pawn tawh Topa nangmah nong lawng in, na khut pawnte hong lak kik inla, na tate tungah nangmah hoihna hong musak in. Tuni nangmah khut ah kong ki-ap uh hi, halleluiah. Ka ke. Tua singlamteh ken nusia ngei kei ning. Tua singlamteh ken nusia. Taina zumna ka thuakpih hangin. Taina zumna ka thuakpih hangin. Tua hi leh khatvei ciang hong sam ding ahi na. Tua hi leh khatvei ciang hong sam ding. Amah tawh minthang khawm dingin, amen, halleluiah. Amah tawh minthang khawm dingin. Oh, halleluiah. Tua singlamteh ken nusia Topa, ka lung a dam hi Topa tuni in ah. Tuni Topa, halleluiah, biakpiaknate nuamtakin a kipat a kipan tawp dong nong gualzihpihna tung lungdam thu kong ko hi. Tuni a kong biakpiakna Topa siangtho nan tu tak kong sang inla, praise and worship a Topa sumpi piakna le Topa hun zatnate ahi zongin nangma taksa, nangma si, ka nek ka dawnate hangin thupha tampi tak ka ngah theih dingin thupha nong piaksak dingin hehpihna kong ngen hi. Mai hun tak ciang hih bang danin Topa nuamtakin hunte ka theihna ding ahi zongin, tun na tate tungah tunin ka ciah lam uh Topa, ciangin Topa ciah uh ciang nuamtak lungdam kipak taka inn lum lo lunte zuana na tate nong tuahpih nang le kaksana ke nangman nong gualzawhpihna tung lungdam ko in. Tuni hun tampi takte nong ngahsakna tung lungdam thu kong ko hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa Jesu Pasian hong itna le a nuntakna hong piakna, Kha Siangtho hong piakna, suahtakna hong piakna le upna lamah kalsuanna thahatnate, Kha Siangtho ompihnate in upna innkuanpih khempeuhte, leite khempeuhte tungah, leitung a bei dongin Nazareth khuami Jesu min a thakin hong um den ta hen. Halleluiah. Topa in thupha thak hong pia ta hen o le, lungdam ei.